Le, a hmasa takin hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma ropuina le chawimawina um sien la. Muolhoi local cable line network hmanga ei hotuhaiin thuhrilna hun program an hung buotsai a. Chutaka chun chanvo hlu tak peka ka hung um leiin ei hotuhai chunga khawm lawmthu ka hang hril a. Vawisuna Pathien thua ei inpawl tlang dinga ka dit chu chatuon hringna tui ti hi a nih a. Chanchin Ṭha Johan bung 4 chang 14-na le bung 7 chang 37, chang 38 chen ning a ta. Chatuon hringna tui ti hi Isun Samari nu kuoma a hril a nih a. Chatuon hringna tui ti hi thlarau tieng hringnun, hringna Isu Kristan a hrilna a ni leiin tui hi a poimaw em em a. Tui poimawna chu tui um nawna hmuna, tui vangna hmuna, tui hlutna an lang zuol a, ei hriet zuol a. Ei lawn sawl chang dam, sin inrim nisa hnuoia sin ei thaw chang dam, natna zal khuma ei zal chang dam, tui chak ngawi ngawina ei hang nei a. Ei tui chak anga ei hang dawn chun ei taksa hratna thar a mi pek a. Chun khawvel tui hmana chuong ang hratna ei taksa ei hang nei thei a. Chatuon hringna tui lem chu a va thawk nasa awm de. Isun a ngai poimaw em em chu hringna tui, a bikin Samari nu chau ni lovin, eini ringtuhai khawm ei hringnuna thlarau tienga hringna ei nei hi ei Pathienin a mi ngaithlupui a. Damlai ni hringnun hi Jakob tuisunsuo ang chau a nih, Krista ṭhang lo chun, Pathien ṭhang lo chun. Chuleiin tui poimawna, thlarau tui poimawna Isun a hril ang khan, Pathien hmangaina thilthlawnpek khawvel mihriem popoin ei chang ding le ei dong ding chutaka inthawk chun mani ngeia hratna le malsawmna thar ei nei hi ei Pathien khawmin mi hang ditpui a. Mihriem taksa hin 60% hi tui a nih an ti a, mithiemhaiin. Pasalin ni khata tui a poimaw tawk chu litre 3.7 a nih an ti a. Nuhmeiin litre 2.7 an ti bawk a. A iengkhawm lo ni raw se, chuong popohai chu khawvel tui ei dawna, ei dang a chara, ei dawn khawmin khawp tik a um thei naw a. Amiruokchu ei Pathien Isu Kristain chatuon hringna tui a mi pek ding ruok hi chu chatuona dangchar nawna a nih a. Chu chu Isuin Samari nu kuoma pek dinga a tiem a ni leiin, tiem ei tih, ei Bible chang tiem ei tih. Isun a dawn a, a kuoma, "Tukhawm hi tui dawn taphawt chu an dangchar nawk a ta. Tukhawm an kuoma ka pek ding tui dawn taphawt ruok chu kumkhuoin dangchar naw ni hai. Kei an kuoma tui ka pek ding chu an sunga tuihnar hung um a ta, chatuona hringna chenin inchikdawk a tih." Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Jakob tuisunsuo hi ieng am a na ti hi ei hriet ka hang nuom a. Pathienin keima tieng panga thlaraua a mi hriettir dan le a mi pek dan ka hang hril nuom a. Jakob tuisunsuo chu hienghai hi an nih a. Abraham kuoma inthawk le Jakob a inthawk Israel hnam 12 hung pung pei a. Mosie kuoma dan a i pek popo el hai, suol ta dinga inthawina hun an hmang hlak a. Amiruokchu chatuon dei a ni naw a. Kum tinin thiemphu chun Israel mihai ta dingin suol thupha chawiin suol ngaidamna dingin mani thisen ni lovin ran thisen chawiin kum tin inthawina an nei hlak a. Chutaka suol ngaidamna lo um hlak sien khawm chatuon a dei naw a. An va suksuol nawk pha pha le kum tinin chu inthawinahai chu nei a hang ṭul nawk hlak a. Chu chau chu ni lovin, sakhaw dana felna ringawt el a, dan felna ringawt el kha, Jakob tuisunsuo ang a nih, anni tieng panga hringna an nei naw a. An sawl em em a, dan chu fel takin mi mithmua chun an zawm a. Amiruokchu anni tieng panga hringna an nei naw leiin Pathien mithmua chun an hring zo nawh. Lang thei rama chun an fel a, sakhaw dana chun an fel em em a. Amiruokchu sung tieng nun hringna an nei naw leiin, chu hringna an nei naw leiin Jakob tuisunsuo ang chauha lang thei rama sawt a dei chuong nawh. An tha chuoi nawk hlak a, Pathien mit a tlung zo ngai naw a nih. Pi le pu sakhaw dan chu ṭha takin an zawm a nih. Amiruokchu khataka khan damna um chuong naw a. Damna tak tak el Isuin tuihnar pek a tiem chu, sung tieng nuna inthokin siemtharna a tlung pha pha chun, chu tuihnar an dawn pha pha chun, mi mithmu chau ni lovin, Jakob tuisunsuo ngaina re tang a ta, sung tieng nun siemtharna inthok chun Pathienin tui hring annia a pekna inthok chun Lalpa a lawm thei chau a, chatuon dei hringnun an hmang thei chau a nih. Tirko Paula ngei khawm a hringnun hmasa ei en chun, dem kai lo a nih, Farisaihai nek khawma Farisai a ni a. Tirko Paula thiemna hi insang tak el a ni a. Gamaliel ke bula seilien a ni a. Sakhaw dana chun dem ding a um naw, soisel ding a um naw a. A seilienna khawm mi thiem hma bula seilien a ni a. Farisai dan felna po po le thiemna po po an chuk a. Ana chu chuonghai chu sakhaw dan mei mei chau a lo ni leiin, ama'n hringna tak tak a la nei naw leiin, hringna tui a la dawn fuk naw leiin, a hringnuna chun a thiemnain ringtuhaiin suknawmnatna an tuor a, harsatna an tuok a, intangna in dam mi a khum a, ringtuhai chu hnawchep le vuok le lung ina khum, jail ina khumin hmalatu a ṭhang a nih. Ieng lei ei ti chun a hrietna kha an dik an lawm. Mi hre tak el a ni leiin a hrietna indik khan ringtuhaiin harsatna an tuok a nih. Chu nun hlui Tirko Paula inthoka Jakob tuisunsuo chau, thlatu Pathien chau, thlatu soi, thlatu sakhaw dan chaua dan felna kha Pathienin a condemn a nih, a mi condemn pek a nih. A thiem zie tawp el chu Farisaihai an thiem a. Mosie dan lekhabu panga po po el hai hi indawntu chun a ditna lai takin dawn a ta, chu dawn thei taphot chu Farisai an hring thei chau a nih, an thiemna hi a nasa khawp el a nih. Amiruokchu chuong thiemna po po el hai lo nei sien khawm, Tirko Paula hi Lal dana Thlarau Tui Thienghlim dawn lo a ni leiin, hringna tui dawn lo a la ni leiin, mi'n damna le hringna ama an nei thei naw a nih. Chu chu a nih Jakob tuisunsuo chu khawvel Aigupta ram le tekhi a ni a, van ruotui thlak nawna ram a nih. Chu chu nun chu Tirko Paula khawmin a nun hmasa chun a lo nei a nih. Chuleiin chun unauhai, nang le kei khawm vawisunin Pathienin a mi dit chu Isu Krista um tui hring, chu chu tui hring chu dawn dinga a mi kona le a mi phutna hin Isu chu chatuon hringna tui a nih. Isu Krista chu chatuon hringna tui a nih. Ezekiel bung 47 chang 9-na le chang 10-na hin a mi hril pek a. Tuisuoriet, tui hring vadung tinrenghai chu tuisuorieta an lut a, chu tuisuorieta chun nga chi tinreng dam, tuia um chi thil hring chi tinreng damin damna an chang a, inhawi an ti em em a, an leng naw hrim hrim an um nawh. Isu Krista tui hring vadunga hin Chatuon damna um a, chatuona hringna um a. Chu chu ama hringna um chu nang le kei khawm dawn dingin ei Pathienin a mi ko a. Chu dawn dingin nang le kei khawm ṭhang ei lak a ṭul a nih. Noa lawng ei en a, Noa lawng chun thil hring chi tinreng el hai chu sanhimna lawnga chun an chuong a. Chuong ang bawk chun Isu Krista sanhimna lawng le tuifinriet anga a lien zie, a khang a lien zie, a dung a sei zie, a sunga thil hring chi tinreng hai an um angin, chu tuihring vadunga chun thil hring chi tinreng hai inhawi an ti angin nang le kei khawm chu tuifinriet vadunga chun Isu Krista chun leng ve la, chu tui chu dawn ve la, i taksa i hringnun chawmtu an ni ding a nih ti hi ei hmu a. Isu Krista chu tuihnar, chatuon tuihnar, tuihring vadung a ni tak zetna chu uirenu kha ei en a. Aw, uirenu deng hlum dinga Isu hma bula an hung ṭhuoi a, zawna an pek a, amiruokchu Isuin suol nei naw taphawt chun deng raw se ta, a deng ngamtu khawm an um naw a nih. Isu hma bula chun uirenu khawm a dam a, mi pasie khawm a dam a, mi ṭawmkai lo khawm a dam a, mi riengvai hai khawm an dam a, hnam chi tinreng hai khawm an dam a nih. Chu damna um chu nang le keia Lalpan mi pek a nuom a nih ti hi vawisun hin hre thar inla ka hang nuom a. Chanchin Ṭha Johan bung 4 chang 14-na chun, tukhawm an kuoma ka pek ding tui dawn taphawt ruok chu kumkhuoin dangchar naw ni hai. Chatuon thu Isu Kristain thlarau thu a hrilna ni leiin Samari nu hin a hrietthiem naw, hla taka inthawkin tui chawia a hung a. Sawl em emin khang hun lai khan zingkarin hma takin tui an chawi hlak a, zan tieng nisa thlak huna voi khat tui an chawi hlak a. Amiruokchu Samari nu hi sun chang lai tak zan tieng dar 1, dar 12 bawr vela hin Isu hi an tuokpui thla del ta a. Samari nu hin tui tak tak, tuihring vadung kha a lo sawn a. Ana chu Isun thlarau thu a hrilna a ni leiin, tukhawm an kuoma ka pek ding tui dawn taphawt chu a ti nih. A dawn hai a tina a ni a. Isu chun ieng ieng am a mi pek a, mi buotsai pek a, ieng tuihring hring am Lalpain mi pek dingin a mi tiem pek a, pakhatna chun chatuon thutak a hril hai. Chatuon thutak Isu Kristain a zirtirhai kuoma a hril a, nang le kei ngei kuoma khawm a hril a. Hi khawvel bohmang ruola bohmang lo ding, chatuona um zing ding. Mathai bung 24 chang 35-na khan a hril a. Isuin chu chatuon thutak vana inthawka a hung sawm, chatuon hringna thu, chatuona damna thu Isuin hieng hin a ti nih. Mihriem hi bei chauin hring naw ni hai a, Pathien baua inthawka thu tin suokin hring lem an tih. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Chu hringna thu chu a nih Isun a mi pek nuom a, chu hringna thu tuihring chu mi pek a nuom a. A pahnina ding chun khawvel sandamna dinga Calvary Cross-a a taksa, a hringna, a thisen Calvary Cross-a ei ta dinga an hlanna chun chatuona deia Hebrai bung 10 chang 14-na khan Isu Krista a hringna Calvary Cross-a an hlanna hin chatuona sandamna a voi khat inhlanna hi chun inhlanna ṭul hranpa nawk ta lovin chatuona dingin a mi sandam an ta. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Chu chu nih, chatuona dangchar nawna le chatuona sandamna, chatuona hringna Isun a mi pek hai. A pathumna ding chun Thlarau Thienghlim tuihring chu mi pek a nuom a. Chu chu Thlarau Thienghlim tuihring khawvel tui ang ni lovin, chatuona dangchar nawna thlarau tienga hringna ei nei theina dinga poimaw tak el. Chu Thlarau Thienghlim chu Isuin ei subject-a a hrilna point tak el chu a nih. Nang le keiin ringtuhaiin chu nun chu ei nei naw chun, damlai ni sakhaw dana felna ringawt el hin harsatna, beidongna, lungngaina a hung tlung pha chun, muongna tak tak le hlimna tak tak a um thei chuong naw a. Ei beidawng a, ei tha chuoi nawk hlak a. Amiruokchu thlarau tienga hringna mi'n a nei pha pha chun harsatna beidawngna rama khawm hratna tharin Lalpan ama chu a tung ding nawk hlak a nih. Chuleiin chun Isuin Thlarau Thienghlim tuihring a mi tiem pek Johan, Chanchin Ṭha Johan bung 16 chang 13-na khan a hril a. Thlarau indik tak el a hung tlung pha chun thutak po po a ṭhuoi lut a ti cheu a. Ama phuok fawmin a hril awm si naw a. Pa inthawka a hriethai chu a ti nih. Pa inthawka a hriethai chu a min hriettir a, ei sak suok hlak a nih. Chuleiin chun unauhai, aw, vawisun ni hin Lalpan Thlarau Thienghlim a mi tiem pek, pek dinga a mi tiem pek chu ngei chu changtu dinga Lalpa mi ruothai ei ni leiin, Thilthawhai bung 1 chang 8-na chun Thlarau Thienghlim in chunga hung tlung pha chun thilthawtheina la nei in tih. Jerusalem-a dam, Juda rama dam, Samari rama dam, kawlkaw dawng chenin ka thu hretuhai ning in tih. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Thlarau Thienghlim ei chunga hung tlung pha chun thilthawtheina la nei in tih ti hi ieng ang thilthawtheina am a nih a? Hi taksa mihriem hi chu hrat lo a nih a, awngrawp a nih a, theina iengkhawm a nei nawh, thuhril theina khawm a nei nawh, suol hne theina khawm a nei nawh. Chuong po po a hne theina a nei naw po po chu Thlarauin theina pêng a ta, thuhril theina dam, suol hne theina dam, iengkim el kha ama khan hratna in sin a thaw ding a nih. Chu Thlarau Thienghlim chu Jerusalem-a inṭan a ta, Jerusalem hi nang a nih a, nanga inṭan a ta, i insungkuoa inṭan bawk a ta, i kohran khawm a tina a nih. Jerusalem hin nang, i insung, i kohran sung, Juda ram a ti hin ei chengna state sung ngei a nih a, Samari ram a ti hin, aw, Israel ram kha rambung pahniin an ṭhe a, Juda lalram le Samari lalram a nih a. Samari lalram, Samari ram chenin a ti hi, Samari tieng panga khawm chanchin ṭha chu luong lut a ta, Isu Krista chanchin ṭha chu hril ning a ta. Chu chau chu ni lovin kawlkaw dawng a ti hi, mi'n an va hmu phak nawna ram dam, i va fe phak nawna ram chena mihriem umna taphawta Isu Krista chanchin ṭha hril la ning a tih, a ti nih. Chu Thlarau Thienghlim thilthawtheina in ringtuhai chu an chunga a hung tlung pha pha chun thil thei lohai khawm an theitir a, hratna a pek a, hringna a pek a, beiseina thar a pek hlak a nih. Chu chu hringna tui chu a ni naw. Isu'n a mi tiem pek, Samari nu kuoma a tiem pek le Samari nu kuoma a dawn dinga Isuin, aw, an kuoma tui dawn ding ka pekhai chu chakum khuoin an dangchar naw ni hai a, an sunga inthawkin hringna tui hung luong a ta, chatuon hringna chenin inchik dawk a tih, a ti a nih. Chu tui dawntuhai chu kumkhuoa dangchar nawna, dangchar naw ni hai a ti hin, Jakob tuisunsuo chu chakin dangchar ngai ta naw ni hai a. Aigupta khawvel ram ngaina chu re tang a ta. Thlarau annia um khan, thlarau tieng thil chun khopna le beiseina an zawng lem ding a nih. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Chu chu ngei chu Isun nang le kei hi mi pek a nuom a. Chuleiin chun sungrila inthawka thlarau chun ringtuhai nang le kei ngei khawm hi a mi sukhring hlak a. Thutak po poa a mi ṭhuoi lut a. Thlarauin a min hriettirhai po po el khawm hi mi min chuktir khawm a ngai naw a. Hrilfie bu ṭha tak tak Barclay tihai khawm hmang khawm a ṭul hran pa nawh. A san chu thlarauin a min hriettirhai hi, a min suitirhai hi a sui suol ngai naw a. Mi mi hrilna ran pa kha ei sak suok ngai naw a. Thlarau min hriettirna kha an dik tak el a nih. Chu inhriettirna ngei chu thlarau tui dawntuhai chun chatuon hringna dawntuhai chun an chang hlak a nih. Chu chu chang ding chun nang le kei hi Pathienin a mi ko a nih. Aw, unauhai, nang le kei khawm Krista ei zuina le rawng ei bawlna hin thuthlung hlui dan ang chauha sakhaw dana rawngbawl ni lova, Isu Krista chatuon hringna tui dawna hringna nei dingin Lalpan nang le kei hi a mi ko a nih ti hi ei hang hriet thar ka nuom a. Genesis bung 2 chang 10-na chun Eden huon sukhnawngtu ding chu Edena inthokin tui huon sunga chun a hung luong a. Chu chu tui luong chun Eden huon a sukhnawng angin nang le kei hringna mi pe ding le ei hringna khawm inno hluk hluka um dingin ei sungrila hin hringna tui a hung luong a ṭul a. Chu ding chun nang le kei khawmin thlarau tienga dangchara chatuon hringna chang dingin Lalpain mi ṭhangpuiin mal mi sawm thar sien la, ei hang nuom a. Chuong ang bawkin Isua hringna neituhai chu nakie khan tirko Paula hringnun hmasa kha ei ngaithlak ta a. Siemtharna chatuon tuihnar thlarau tui tirko Paulan a dawna inthok hin iengtin am hringnun a hmang a ti hi ngaithla thar inla ka hang nuom a. Korinth thawn hnina bung 4 chang 16-na khan ei en chun, kan paw tieng mihriem hi awng rawp tiu tiu sien khawm, kan sung tieng mihriem chu ni tinin siem tharin a um hlak a nih, a ti a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Isu Krista chatuon tuihnar tuihring a dawn tak leiin harsatna tam tak el a tuok a, tirko Paula hin. Korinth thawn hnina bung 11 chang 25 le chang 27-na hin ei en chun, hmun ṭit umna hmunhai dam, zan in thei nawna hmunhai dam, phingṭamnahai dam, lawngsietnahai dam, vuoknahai dam, zan in thei nawnahai dam, voi tam tak vuok dam a tihai, lunga deng a tihai khi tirko Paula hin a hringnuna a hang tuok a. Chuong po po a tuok khawmin, khing tieng le khing tieng hneng de in a um khawmin, paw tieng mihriem hi a kar changin natna, beidongna le mihai hnawtchep le mihai vuok lo tuok hlak sien khawm, awng rawp takin mawi zo naw sien khawm, sung tieng mihriem ruok el chu ni tinin siem tharin a um hlak a nih, a ti a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Chu chu nun chan lawm, Isu nang le kei hi a mi ngai poimaw pek lem chu, hi damlai khawvel thlaler ram hi harsatna ram a nih a, hnawtchepna ram a nih a, beidongna ram a nih a, natna ram a nih a, sin inrimna ram a lo nih a. Mihai mi vuok ei tuok chang dam um a tih, mihai mi dem ei tuok chang dam um a tih, ei paw tieng mihriem mawina po po el khawm a chawi ni um hlak a tih, amiruokchu sung tieng nun chu Krista hringna tui dawntuhai chun an sung tieng nun chu ni tinin siem tharin a um hlak a nih. Joseph kha en chun a unauhaiin khura an thlak a, an thik em em leiin khura an thlak a, a zakuo hmangai taka a pain zakuo ṭil tam taka ṭil zakuo fuol a ṭhui pek chu an hlip pek a, ai an san a, khura an thlak ta a. Amiruokchu Joseph chu saruokin khura um sien khawm, a hringna a bohmang naw a. Aigupta rama chun zawr hmang lo ni sien khawm, Aigupta rama governor kai thei a nih. Nang le kei a kar chang chun khura thlak dam, saruokna hmun dam, ei mawina po po el hai khawm hi lo chawi hlak sien khawm, nanga um hringna thuok thlarau an thuok sung po el chu, sung tieng nun chu inno hlut hlut a ta, min mi zawr hmang hlak hai sien khawm, Aigupta rama bu semtu Joseph a ni ang elin, nanga hringnun ngei khawm kha sung tieng nun hringna um zar chun thlarau tienga bu semtu khawm i la ni ding a nih. Tirko Paula ngei khawm khan chuong ang bawka harsatna tam tak a hang tuok khawmin sung tieng nun an no hlut hlu el hlak a. Nang le kei khawm vawisun hin chuong ang ngirhmun chu tuok thei ei hang ni nih. Zan in thei nawna hai, hekna hai, ṭamna hai, a ti hai hi a reng zozai chun kei khawm chu ka hang tuok ve naw a. Ana chu zan in thei nawna, Pathien thu leia in thei nawna hmun dam, Pathien thu leia hekna hai dam, ka taksa ngei khawm inchikna hai khawm umin Lalpan chuong ram chu a mi hang ṭhuoiin ka hang hriet hlak a. Amiruokchu chuonghai chu an nep taluo a, ropuina hung tlung dinga le chun hril khi khawpa ka ngai nawh, ei Pathien thuin a mi hril ang an. Chuong ang bawk chun kei khawm Pathienin ropuina ka ta ding le i ta dinga la hung tlung ding le chun rinumna tam tak el ei tuorhai hi hril khi khawp a ni naw nih. Isai bung 49 chang 10-na khan ti mei ti. An phingṭamin an dangchar naw ni hai a, lumin sukrinumin nisain em bawk naw ni, anni lunginsetu chun a ṭhuoi ding a ni si a, tuihnar kawla hai ngei chun a ṭhuoi ding a nih. Lalpan ropuina chang raw se. An phingṭamin an dangchar naw ni a, nisa lumin sukrinum naw ni a hang ti hi. An ta ding chun phingṭam a um ta naw a hoi a nih, khawvel rama hin. Dangcharna khawm tuok ta naw hai sien a hoi khawp el a. Ana chu mihriem ram, mihriem nina nei an ni a, Thlarau Thienghlim chenchil ni hai sien khawm ei mi hrang pasalṭhahai. Nang le kei khawm hi khawvel rama um ei ni leiin mihriem nina za a za nei ve, Thlarau Thieng chungtienga za a za nei ve tho ei hang ni a. Chu lai zinga hi lai hmuna an phingṭamin an dangchar naw ni hai a ti hi, phingṭamna lo tuok hlak hai sien khawm, dangcharna hmun lo tuok hlak hai sien khawm, sungtieng nuna Thlarau tienga sukkhawptu kha um leiin, sungtieng nuna Thlarau tui dawn kha an lo ni hlak leiin phingṭamna hmuna khawm lungawi dan an thiem tir a, dangcharna hmun khawm dangchar nawna Thlarauin a sukkhawp leiin lungawi dan an thiem tir hlak a. Nisa lum takin sukrinumin em hlak sien khawm, nisa rinumna le nisa harsatna khawm an hriet nawh. Inhawi takin khawvela khan nun an hmang thei a nih. Chuleiin chun kei ngei le nang ngei khawm chu ram chu i la sir hun le i la tawng hun a um ding a ni leiin, nisa a lum chang dam, i phingṭama i dangchar khawma Thlarauin mi sukkhawp a ta, Thlarauin dangchar nawna le nisa lum tak hnuoia khawm hadam takin a mi umtir hlak a nih ti hi ei Pathien thuin a mi hril a. Anni lunginsetu chun tuihnar hai a ṭhuoi ding a nih a hang ti a. Isu Krista iengkim thaw theitu le mi vengtu, iengkim mi petu, chatuon damna mi petu, chatuon tuihnar Thlarau tienga ei sungrila mi petu Pathien chun, ama chun mi ṭhuoi nawkin mi umpui nawk hlak a ta. Chau chang ni le harsat chang um hlak sien khawm Pathienin a mi sukhring hlak nawk pei ding a nih ti kha ei hmu a. Jeremia bung 17 chang 8-na khan ei en chun, vadung panga thingphun a hna khawm vuoi ngai lo, a hun taka ra insuo hlak. Kha thing kha a hun taka ra an suo theina chu ieng lei? Hnuoi rila tui kha a zungin a dawn hlak leiin, chu chu tui a dawn chun thingin a hun takin ra an suo thei a nih. Nang le kei khawm ei chengna khawvel ram hi thlaler ram lo ni hlak sien khawm, thlaler hmuna khawm a hun taka ra insuo theina nun chu Thlarau tienga hringna nei hi a lo ni a. Thlarau tienga damna nei hi a lo ni nih. Chatuon tuihnar dawntuhai chun a hun taka ra insuo hlak, a hna khawm vuoi ngai lo, Jeremia zieka a mi hril pek angin, chu nuna chun nang le kei khawm hi Lalpan mi ṭhuoi a hang nuom a nih ti hi ei hang hriet thar ka nuom a. Sanghawngseihai thlalera hin anni hi khuolzintuhai chun an sawr ṭangkai em em a. An sungrila hin tui sikhawlna um a, tui thlaler hmuna chun, tui vangna hmuna chun tui dawn ding a um naw chang khawmin, annia um tui kha an dawn hlak a, an chau chang dam, an dang a char chang damin kha tui kha an dawn khan hratna thar a pek nawk hlak a nih. Nang le kei khawmin i chau chang, ei hrat naw chang, ei nat chang khawmin, ei sawl chang khawmin, nanga um chatuon tui hnar kha ring la, dawn hlak la, chutaka inthawk chun sukhrat a ti che a, i taksahaia khawm an lang suok ding a nih. Chuleiin chun aw unauhai, vawisun huna Lalpain nang le kei tukhawm an kuoma ka pek ding tui dawn taphawt chu chatuonin dangchar ta naw ni hai a ti hi. Chatuona Aigupta ram ngai nawna, dangchar nawna khawvel tieng thil a nih a. Amiruokchu Isu Krista zinga ni tina thlarau tienga phingṭamna ram, chatuon nun, Tirko Paula in tu chen khawmin silfen kan khawm naw a, thlarau tieng pangin chun chak zing siin, thu hril nuom zing siin, rawngbawl nuom zing siin, thu thar hla thar hmu zing bawk siin, khawvel ngaina kha a re a, Pathien tieng panga hratna thar changin chatuon nun neiin hringnun an hmang hlak a nih ti hi Lalpan thu tlawmte ei ta lam chu ei renga chana mal mi sawm pek raw se.